Kaja ai hte kanawn hkrup ai wa gaw, kaja ai asak hkrung lam hta galu kaba wa ai hpe mu lu ai. N kaja ai ni hte na na kanawn mat ai rai yang, nang na mi na kaja ai myit masa arawn alai ni pyi bai hten za mat ai hpe mu lu ai. Dai hpawt anhte jawm madat la na mungga npawt hpe hti na re. Ga Shagawp daw kaba 13 daw kaji 20, hpaji rawng ai ni hte kanawn ai wa hpaji rawng na ra ai. Angawk ai ni a manang ni chyawm gaw hten bya hkrum na ra ai. Lahkawng ngu na chyum daw gaw, Korinhtu Hpung masha ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 15 daw kaji 33 hte 34 hpe hti na re. Nanhte lam hkum dam myit, n kaja ai kanawn manang ni, mai kaja ai arawn alai hpe jahten ma ai. Dingman ai hku hkan nna dum hprang mu, yubak hkum galaw myit, nkau mi gaw Karai Kasang hpe n chye ma ai. Nanhte kaya dum myit ga, ning nga ngai tsun nngai. Ndai chyum mungga hte lakap nna ga baw hku na gaw, Chyum laika kaw lawm ai hte maren, n kaja ai kanawn manang ni mai kaja ai arawn alai hpe jahten ma ai, ngu ai ga baw hta n-gun la ga. Anhte masha shagu gaw, masha shada hkuhkau kanawn mazum let nga pra ai ni hkrai re, kaning re ai masha hte mung anhte hkuhkau ra ga ai. Kadai kaning re ai hte hkuhkau ai rai tim, tinang nan myit masa kaja, myit masa ngang ngang hte asak hkrung chye na hpe kasa Pawlu hku nna n-gun jaw ai chyum mungga chyum daw re hpe mu lu ai. Ndai a lahta kaw kasa Pawlu shi hkrum hkra ai lam hpe tsun da nga ai. 1 Korinhtu daw kaba 15 daw kaji 32 hta, ngai gaw Ehpesu mare hta e masha ni zawn matse labye hte gasat nngai, rai timung, nye a matu hpa akyu nga a ta? Si mat ai ni bai n hkrung rawt wa na rai yang gaw, anhte sha ga lu ga, hpawt ni she si na ga ai. Ndai gaw, hpa mung n myit ai sha, mungkan ga ntsa asak hkrung ai ni hpe tsun ai re. Ndai shara gaw matse labye masha ni ngu ai gaw, htawm hpang n nga ai ngu ai hpe kam ai makam hpe tsun ai re. Si ai kaw na bai hkrung rawt ai ngu ai hpe n kam ai ni hpe tsun ai. Ndai mungkan kaw sha ahkyak sai, htawm hpang hpe n myit sai hte tinang ra ai hku asak hkrung ai ni re. Dai majaw, anhte lu ga, sha ga, pyaw pyaw nga ga, hpawt ni she anhte si na re, ngu ai, dai aten na Satu-i masa hta ndai zawn re asak hkrung ai ni law law nga ai hpe mu lu ai. Ya, dai ni na anhte prat mung galu kaba wa magang, dai ni anhte arawn alai, akyang lailen, myit masa hten za wa nga ai gaw, anhte mu lu ga ai. Dai gaw, anhte kanawn ai, rau hku hkau ai, manaw manang ni hte mung daw chyen seng nga ai, ngu ai hpe masam maram lu ai hku re. Tinang kanawn nga ai wa, tinang kanawn nga ai jan hte e, anhte a na nna, shi hta hkan yau nang mat ai kaw lawm mat ai ya majaw, anhte nkau mi hta sum hkrum ai ni nga mat ai, hkrat sum ai ni nga mat ai hpe mu lu ai. Dai majaw, kaja ai hte kanawn hkrup ai wa gaw, kaja ai asak hkrung lam hta galu kaba wa ai hpe mu lu ai. N kaja ai ni hte na na kanawn mat ai rai yang, nang na mi na kaja ai myit masa arawn alai ni pyi bai hten za mat ai hpe mu lu ai. Dai majaw, mayat na hti ai Korinhtu Hpung masha ni kaw shagun dat ai ga 1 daw kaba 15 daw kaji 33 hte 34 hta, nanhte lam hkum dam myit, n kaja ai kanawn manang ni, mai kaja ai arawn alai hpe jahten ma ai. Dingman ai hku hkan nna dum hprang nga mu, yubak hkum galaw myit, nkau mi Karai Kasang hpe n chye ma ai. Dai majaw, anhte a maga hku nna, kaja ai manaw manang ni hte chye kanawn na hpe myit dum mai nga ai. Bai nna, Ga Shagawp daw kaba 13 daw kaji 20 hta, hpaji rawng ai ni hte kanawn ai wa hpaji rawng na ra ai. Angawk ai ni a manang chyawm gaw hten bya hkrum na ra ai. Ndai gaw shadum sharin ai lam, hpaji jaw ai lam, kaja ai lam matsun ai hpe hkap la chye ai wa gaw, hpaji rawng ai wa tai na hpe tsun ai re. Rai tim, n kaja ai hpaji jaw ai hpe hkap la nna, hkan sa kau ai wa hten bya hkrum na hpe tsun ai re. Ya ndai mabyin gaw, Chyum laika kaw, 1 Hkawhkam laika daw kaba 12 daw kaji 1 kaw na htum 1 kaw du hkra, anhte hti yu ai shaloi, mabyin langai gaw, anhte yawng na chye chyalu re. Shawlumon hkawhkam a kasha Rehobowam a aten hta mabyin byin ai lam re. Dai aten hta Yerobowam hte Israela masha ni amyu ting sa nna, ndai hkawhkam Rehobowam, Shawlumon a kasha kaw sa nna, sa hpyi nem ai. Kawa Shawlumon a prat hta yak la ai amu makan hte li la ai kandang hpe hpai saga ai. Dai hpe nang shayawm shatsang kau ya rit, shaloi nang hpe anhte daw jau na ga ai, nga nna lajin ma ai. Dai shaloi, hkawhkam Rehobowam gaw 3 ya rai yang sa wa rit, nga nna amyu sha ni hpe tsun dat ai. Dai hpang, ndai Rehobowam gaw, moi shi a kawa Shawlumon a prat kaw na hpaji chye ai ninghkring ni hpe hpaji daw ya na shi hpyi ai. Dai shaloi, dai hpaji chye ai ninghkring ni gaw, dai hkawhkam Rehobowam hpe e, ga ngwi ga pyaw si mani ai arawn alai hte htan ya yang, mai ai lam hpe hpaji jaw ai. Rai tim, ndai Rehobowam wa gaw gara hku bai myit yu ai. Ndai gaw gara hku rai na kun, nga ai majaw, salang ni hpaji jaw ai hpe kau da nhtawm, shi hte rau kaba wa ai shabrang ni hte bawng yu sai. Dai ni gaw n hkrak ai hku hpaji jaw sai. Dai ni gara hku hpaji jaw a ta, nga yang, tsun u da, nye a yunghkyi gaw nye Wa a nshang hta grau kaba nga ai, nye Wa gaw nanhte hpe li la ai kandang shagun da tim, ngai nanhte a kandang hta naw jat na we ai. Nye Wa gaw nanhte hpe ri lasik hte kayat ai, ngai mahtang nanhte hpe hpri n-gawk gawk hte kayat na made ai, ngu nna tsun u, ngu ai. Dai majaw, n kaja ai kanawn manang ni hpaji jaw ai hpe hkap la kau re ai majaw, labau hta anhte mu ai hte maren, jahtum mi Israela mungdan gaw lahkawng brang rai mat ai hpe mu lu ai. Dai gaw n kaja ai kanawn manang ni mai kaja ai arawn alai myit masa hpe jahten kau ai, ngu ai labau hta mu lu ai. Dai zawn, tinang a prat hta mung, anhte gara wa gaw kaja ai, n kaja ai, ngu ai hpe atsawm rai myit yu nna, ndai mungga hta n-gun la let, anhte hpang de myit malai n hpang hkrat ai sha, dai ni naw asak hkrung nga aten, nye a na a asak hkrung lam hpe myit yu nna, kaja ai lam hta asak hkrung nna, Madu a nhtoi jahtoi lu ai hpung sape ni tai ga, ngu nna, n kaja ai kanawn manang ni, mai kaja ai arawn alai hpe jahten ma ai, ngu ai ga baw hta n-gun la let, asak hkrung sa wa ga law, grai chyeju kaba sai.